Ayşe hanımlar, Fatma hanımlar, Elif hanımlar toplanmışlar. Çay saatine geleceklermiş. Gelecek olan misafirlerimiz pizza istiyorlarmış ev sahibinden. Ev sahibi telaşla beni aradı. Oktay Usta, acilen bana bir pizza tarifi verir misin? Nasıl olsun dedim. Lokmalık olsun, mini mini olsun dediler. Mini mini oluşan bir pizza tarifi paylaşacağım sizlerle. Mutfağıma hoş geldiniz sevgili seyircilerim. Efendim mini pizzalarımız zeytinli, sucuklu, peynirli, domatesli, eldeki ve evdeki imkanlarınız neyse onunla da hazırlayabilirsiniz. Önemli olan hamurunun yumuşacık olması, üzerinde kekik, baharatlar, zeytinyağından oluşan sosu, ondan sonra peynir ve üst malzemesi. Şimdi neler gerekli? 4 su bardağı una ihtiyacımız var. Mini pizza için 1 bardak süt, su bardağı ile 200 mililitrelik, 1 çay bardağı ayçiçek yağı 100 mililitrelik, 1 çay bardağı da suyumuz var burada. Su, süt hepsi ılık. Yoksa performans elde edemeyiz sevgili seyircilerim. 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Dolgusuna geldiğimiz zaman üzerinde sucuk, zeytin, domates, yeşil ve kırmızı biber, kaşar peyniri olacak inşallah. Her şey sizler için. Sevgiyle besmelemizi çekiyoruz ve güzel niyetlerle sevdiklerimizin sofrada olması niyetiyle tarifimize başlıyoruz. Buyurun. Şeker, maya ve 1 çay bardağı ılık suyu döktüm havuzun içine. Burada maya ve şekeri önce bir hareketlendiriyoruz kıymetli seyircilerim. Güzelce erittik, bakın sıvı hale geldi. Devam ediyoruz. Sevgimizi veriyoruz. Süt ilave ediyorum. Sütün tamamını dökmeyeyim şimdi. Kontrol ederek ilerleyeceğim. Sütü verdikten sonra 1 çay bardağı çiçek yağı veya zeytinyağı verelim içine. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel şöyle ortadan başlayacağız. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Yavrularımızın beslenmelerine de koyabiliriz. Okula giden çocuklarımıza anneler özellikle tarif soruyorlar. Oktay Usta, yavrularımızın beslenmesine tarifler verir misiniz? Çok güzel hamur işleri sizlerle paylaşıyorum. Bir de mini pizzalar da beslenmeye de uygundur. Çay saat içinde ve beslenme içinde. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlıyoruz. 1 bardak sütün tamamını dökmedim kıymetli seyircilerim. Bakın şurada 1 parmak mesafesinde ayırdım. İyi ki de dökmemişiz. Tamamını dökmüş olsaydık çok yumuşak olacaktı. Böyle bir durumda ne yapacaktık? Mutfakta çareler bitmez diyoruz. Biraz un serpiyoruz ama önemli olan aynı vermiş olduğumuz ölçüden tam net netice alabilme adına 1 parmak mesafesinde süt ayırdım sevgili seyircilerim. Şimdi hamurumuzun kıvamı ortaya çıktı. Buradan sonra tezgaha alacağım. Tezgahta yoğrulma bölümüne geçeceğiz. Ama biraz una ihtiyacım var. Canım benim, şuradan alıvereyim. Hemen hafiften bir un serpiyoruz. Sevgiyle hamurumuzu 3 dakika yoğuruyoruz. Çocuklar evdeyse yavrulardan burada yardım alabiliriz. Ya da evin beyini de dahil edebiliriz. Biraz da beyler de mutfağa girsinler. Evet, şimdi kulak memesi yumuşaklığında hamurumuz hazırlanıyor. Üzerini kapatıyorum. Bir yarım saat dinlendiriyorum. Yani mayalanmış oluyor. Ondan sonraki aşamaları birlikte devam ediyoruz. Mini pizzamızın sosunda 1 çorba kaşığı domates ve biber salçası karışık. Buraya 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koydum. 1 tatlı kaşığı kekik, su ile karıştırıp biraz da karabiber, böyle akıcı ama koyu akıcı bir kıvamda sos elde ediyoruz. Burası hazır. Hemen kaşar peynirini rendeliyorum ve hızlı bir mayalandırma yöntemi yapıyorum. Pizza hamuru Oktay Usta nerede? Kayboldu diyeceksiniz.
Az sonra geliyor, havalar giderek soğuyor. Kışın soğuk havalarda nasıl bir mayalandırma yapıyoruz? Şimdi onu da sizlerle hemen paylaşacağım. Fırınımı 50 dereceye getirdim. Alt üst bölümde turbofan kapalı. Bakın fırında bekliyor. 50 derecede. Ilık ortamda hızlı mayalandırma yapıyoruz kıymetli seyircilerim. Burada böyle yumuşacık olacak. Ilık ortamı sever. Çünkü maya soğuk ortamda hareketliliği duruyor. Ilık ortamda sevgiyle kendini yükseltiyor. Canım benim, güzel güzel kalır mısın orada? Evet. Şimdi hamur burada mayalanırken sos, peynir rendesi, domates, biber, zeytin, sucuk hepsini minik minik küpler şeklinde kesiyorum. Sonra da hamurumuzu sevgiyle açıyoruz. Evet, saatime bakıyorum. Yarım saatlik süre geçti. Fırında mayalanma tamamlandı. 50 derece. Turbofan kapalı. Alt üst ısınma bölümünde. Bakın görüyor musunuz? Ne güzel kabarmış. Böyle bombası da oluşmuş. Sevgiyle hamurumuz istediğimiz kıvama gelmiş oldu kıymetli seyircilerim. Şimdi ama hemen yapmamız gereken bir şey daha var. Fırını 180 dereceye getiriyorum. Bir an önce ısınması lazım fırınımız. Çünkü bu hareketlilik başladığı için artık bir daha mayalandırmaya ihtiyaç kalmayacak. Sıcacık. Bakın görüyor musunuz? İçerisi biraz soğuk olduğu için hemen nemlenme yaptı. İşte kışın özellikle buna çok önem vermemiz gerekiyor sevgili seyircilerim. Hamur işlerinde iyi netice almak için ılık ortam çok önemlidir. Bakın yumuşacık, sevgiyle mayalanmış bir hamur görüyoruz. Bastırayım mı? Bakın görüyor musunuz? Pamuk gibi adeta. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi buradan sonra alıyorum. Evet, şöyle hemen biraz tezgaha un serpiyorum. İki yöntem var. Hangisini isterseniz hemen şimdi sizlere kulak vereceğim. Merdane ile açıp kalıplarla kesilmiş mi istersiniz? Yoksa da minik minik bezelere bölüp ceviz büyüklüğünde sonra da parmak uçlarıyla büyütmeyi mi? Hangisini istiyorsunuz? Oylama yapıyoruz. Hangisi? Okey. Tamam. Evet. Seyircilerimiz kalıpla istiyorlar. Hay hay. Efendim şimdi kalıpta kaç numara? 1 numara, 2 numara, 3 numara kalıplarımız var. Hamuru açalım. Ondan sonra buradaki ölçülerde bir kalıp tercih edeceğiz. Mini pizza dedik. Bunlar pastacılık ürünleri için kullanılan çemberler. Tamam canım, bekler misiniz orada? Şimdi hemen hiç bekletmeden tezgaha un serptim. Hamurun üzerine de un serptim. Ay maşallah. Baban da mı aşçıydı? Öyle derler. Size de anneniz de mi aşçıydı dedirtebilirsiniz. Çünkü ilk olarak herkes annesinden öğrenir. Yemeklerin tadını ve lezzetini. Anne lezzeti. Ey sevgili anneler, sevgiyle hazırlıyorsunuz yavrularınıza yiyecekleri. Şifa olur inşallah. Ellerinize sağlık. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Annelerimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Ahirete gidenlere de Rabbim gani gani rahmet eylesin. Evet efendim, şimdi burada merdane ile hamurumuzu açıyoruz. Çok kalın olmasın. Bir daha mayalanma yükseldiği anda aşırı derece kalın olurlar. Kıymetli seyircilerim, hemen şimdi çapını da sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra yolumuza birlikte devam edeceğiz. Siz çemberde istediniz. Daha önce televizyon programlarımda da sizlerle pizza tarifleri paylaşmıştım. Kıymetli seyircilerim, şu anda da YouTube kanalımda da pizza tarifim var ama bu mini bir pizza olacak. Burası hazırdır. Şimdi çemberle kesme bölümüne geçiyoruz. Bakalım şu mu daha iyi? Şu mu daha iyi? Evet. 3 numara. Yani şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3. 3 numaralı çember veya 2 numaralı çember. Hangisini isterseniz tercih edebilirsiniz. Şimdi sevgiyle kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce hamurlarımızı bu şekilde kıymetli seyircilerim hepsini keseceğim. Kestikten sonra tepsiye alıyorum. Üzerine sos sürüyorum ve malzemelerini koyuyorum.
Kalan hamuru topluyor, tekrar açıyor, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Pizzalarımızı hazırladık. 42 adet çıktı. Buradaki püf noktası, birinci tepsiden başlıyoruz. Diğerlerine geçiyoruz. O sırada birinci tepsi mayalanmış oluyor. Sosu her tarafına sürüyoruz. Kaşar, domates, biber, zeytin, sucuk, Allah ne verdiyse, eldeki ve evdeki imkanlarınız neye müsaitse onlarla üzerini dolduruyor ve fırında ilk tepsiden başlıyorum. Çünkü mayalanma hareketi burada başlamış oldu kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Çayı demleyebiliriz. Güzel bir pizza tarifi sizler için geliyor. Ailenizin aşçısı Oktay Usta'dan. Hemen saatime bakıyorum. Fırından çıkınca süreyi paylaşıyorum. Herkesler kanalıma abone oluyorlar. Teşekkür ederim. Kıymetli seyircilerim. Şimdi fırından güzel kokular geliyor. Saatime bakıyorum. Tam 13 dakika oldu. İkinci tepsi de attım. Özür dilerim. Birinci tepsi atmıştım. İkinci tepsiyi de fırına gönderdim. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Şu güzelliğe bakın. Subhanallah. Aman yarabbi, az daha yanıyormuş sevgili seyircilerim. Özür diliyorum. Vay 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 vay. Bakayım altı kızarmış mı? Bir kontrol edelim. Alt üst iki tepsi koyunca belki altları tam yeterince pişmiş mi pişmemiş mi? Onu da bir kontrol edelim birlikte. Canım benim, gelir misin? Bakalım. Ay canım benim, biraz daha pişmek istiyor. Çünkü neden istiyor? Ben altına bir tane daha tepsi koyduğum için. Gel bakalım canım, sen de gel bakalım, sen de bir kontrol edelim. Alttan gelen ısıyı kontrol etmekte fayda var. Altları tam iyice pişmemiş. Şimdi buradakilere bakalım. Bunlar ne durumda? 12 dakika oldu. Bakın burası tam pişmiş. O zaman tepsiyi tek tek pişirirsek 12 ile 15 dakika arasında mini pizzalarımız pişiyor. Bunu 2 dakika daha atıyorum. 12 dakikaydı. 15 dakikada pişmiş oluyor kıymetli seyircilerim. 15. dakikada pizzalarımız pişiyor. Çayımızı demledim ondan sonra. Buyurun, sofraya diyeceğiz.